Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je kelum de lei. I Awang Riame ne namai, hebaikeu hezie nâlangbe 31, dam mai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Manipur ge Assam Rifles sipaime ramme ne heram rai border area ramme ge operation tewbe gene supari tegichi kibe pungzuame mina hang serukme je tat tibe nchat kak 24 lungge nîm de lei ze nzenai hebaikeu hezie 30 hemamai ge mâ nsapaume ne sa lei. Zai chige Assam Rifles sipaime ne mina hang serukme je nîmbe gene tegichi pungbe gari kedibe seruk ze du nîm pat de lei. Zai chige tegichi pungbe je ton 42 riâgum gu lei, zai pemi ze hechai kili ge crore 16 ze lakh 80 riâ gu lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu central government ne helicopter service Imphal International Airport gene Dimapur the commercial hub of Nagaland gene Leroching Senapati District Manipur tat nrui ra hangge ze permission Manipur gu government je pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Imphal Leroching Senapati District of Manipur gene Dimapur helicopter service tat nrui chu rabe ze wang derabe kerukeu hezie 1 sum mai dezaine tat nrui chu gu lei ze kacheu de lei. Zai ai Manipur ge tingtie ga helicopter service ze tat nrui ze bam kau de lei, leuse du tew nsau ni lei. Chipau ziegene tat tibe kepeikeu hezie 30 mai ge Indiaram gu Union Home Minister Amit Shah wangkeube mai ge Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF organization Kuki-Zo communityme ne helicopter service ze kai dai ra hangge kie ze demand tew gai beibe ziegene helicopter service ze Manipur ge tat nrui chu dai ra hangge tewpui gai lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam Guwahati ge police constable mina hangkat ne pe gu duty petâ bam bambe hi ge tew ze sak ze kamneube mero dei beibe ziegene petâ bam gene lutuak ra hangge kai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige tew ze sak ze kamneube mero deibe peu police constable zi ze Om Prakash Singh. Zai pa ze Guwahati Fatasil Ambari Police Station ge petâ pangngeu bam kau lei ze kacheu de lei. Kagene petâ bam bam hi ge pa ne sak ze kamneube mero dei beibe ziegene kelo ze petâ bam gene luton de ra hangge kai ni de lei ze kacheu de lei. Zai aize kakleube patbe ze tat tibe ntak mai ge lei ze sa lei. Zaine Kerala State Ernakulam District ge tat tibe ntak mai tingchu hi ge Christianme gu heraki ge kelum ra hangge wangkandui mero gene bomb pesin perin tew ze puakpat ze mina hangchumme chaibe lam ge mâ kakemetme investigative agencyme ne sa ze chige bomb puakpatbe ze IED ma lei ze kacheu de lei, kagene ziemmena ne bomb chiambe zaine chige petrol du kai kau lei ze kacheu de lei. Zai chige bomb puakpatbe lam ge investigative agencyme ne kemet kai dadege chipau heraki ze ruto ra hanggene bomb ze kai kau lei ze kacheu de lei. Zai Kerala State Thiruvananthapuram Sreekaryam kacheube bam ge nzenai hemamai tingchu hi ge Malayalam TV zaine film actor pe zi Renjusha Menon petingkum 35 kau pe ki ge perunne pechu kei ai lu ze chai ze bambe ngaudau de lei ze kacheu de lei. Zai chipau ning ge lungme localme ramme ne sa ze film actor Renjusha Menon ze charangkâng lam gene keleu ze perunne pechu kei lu ze chai ra hangge ning pat lau lei ze kacheu de lei. Zai nda tingkak ge Indiaram kau mpuinung mina hangkat, pe na mina hangna zaine pe napeu ze sau gai lu ze Pakistan kedei Khyber Pakhtunkhwa pe kangpeu hangge zaine pe kangme Facebook gene ngau kahedaube peu ze ngau kelak tew ra hangge tat tibe peu ze Pakistan gu government ne pe gu leisi ze teleu nchi lu dezaine Indiaram wang gu lei ze pe napeu ne kacheu de lei. Zai pe na hangna pe napeu ze sau gai lu ze Pakistan kedei mei tat tibe puibe zi Anju ze pe na mina hangna ze Indiaram kedei Pakistan kedei gene wang lu ze ngau hedau gai lu ze Pakistan kedei tat dai du lei ze pe napeu ne kacheu de lei. Zaine pe gu visa ge pe zi helei ra hangge Anju gene Fatima acheu ze kai ra hangge zaine pe herasie ze Muslimme herasie tew kaheleibe ziegene pe gu visa ze teleu ra hangge Pakistan gu government ne tingkum kat kai ni lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene pe gu visa ze teleu nchi gai lu dezaine pe name ram ze ngau hedau gai ra hangge Pakistan kedei India mpui mei tat tibe pui wang gu lei ze kacheu lei. Zaine US Defense Department ne sa ze, pakenabe hereidibe Second World War ting ge Japan kedei Hiroshima kacheube bam ge USme ne bomb peranchibe nuclear bomb kaibe sona lung 204 peranchibe B-61 nuclear bomb ze Pentagonme ne teleu gu lei ze kacheu de lei. Zai USme ne Japan kedei Hiroshima ge nuclear bomb kaibe sona peranchibe lung 204 B-61 nuclear bomb Pentagonme ne teleu ra hangge Congressionalme dagene kecharangkâng funding ze approval kiebe lam ge ze ma nsapaume suage tat tibe rimai ge du salia de lei. Zai US kedei gu House sam kahekibe ki ge masam sabepeu Speaker Mike Johnson ne sa ze herasam Bible gene du aigum ze ketei zaine raw nchi chak gai ze la lei ze kacheu de lei. Israelme nai Hamasme hereitewbe lam ge Israelme je sap gu ra hangge. Chipau ziegene Mike Johnson ne sa ze Christian herasi je numtewbe luigum ze, zaine Christian herasi chang lube luigum ze, zaine Bible gene ndaikau ketei gai meibe numtewbe chai sui ze, zaine Bible gene Israelme je sap gu sing ra hangge raw gaibe chai sui ze, zaine rangchi chak gaibe zai sui ze sap gu sing ra lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu External Affair Minister Dr. S Jaishankar hezie medai ne hangge Portugal benai Italy kedei ge tebeitew tat ku lei ze kacheu de lei. Zai External Affair Minister Jaishankar ne hezie medai ne hangge Portugal benai Italy kedei ge tebeitew tatbe ge pa ne ngau hedau ra hangge tatme Portugal kedei gu counterpart Foreign Minister João Gomes Cravinho ze du ngau hedau ze nguampau gu lei ze kacheu de lei. Zaine anui haimena chi ra hangge namai hebaikeu hezie 31 dam mai ze tingtie ge Indiaram gu Prime Minister punggaibe pui, former Prime Minister Indira Gandhi chaibe tingnai mikpui de lei. Zaine Indira Gandhi je tettibe tingkum 1984, 1984 kum ge pechu reime mina hangna ne deichat ni de lei, military action Golden Temple ge lulube chângge. Zaine katchi ra hangge Indiaram ge chuna riâ kechangbe ge Indiaram freedom ngau lube chângge mpuimi ne Prime Minister Indiaram kedei gu punggaibe ze Indira Gandhi runne rei lei. Zaine Assam Dima Hasao District Haflong ge 19 cm ka mipî ne nsui ze nta kahelitbe henai kum tingkum kum 2023 gu ze wang dai rabe kerukeu hezie 2 mai ne nta chu gu lei ze kacheu de lei. Zai anui Zeme ro gene du tingtie ge kantame Zeme Football Club, Zeme FC benai Zeme United Assam me bau nta dai gu lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene anui Zeme United benai Zeme FC kanta tabe ge anui Zeme ramme du wang ze support tew nga gai ra hangge lunei ze lamui lei. Zaine Zeme FC mbau nta rabe mai ze kerukeu hezie 3, zaine Zeme United Assamme bau nta rabe mai ze kerukeu hezie 9 mai ge nta gu lei ze kacheu de lei. Zai 19 cm cup kantabe pi ra hangge wangneime leine chi ra hangge ticket price ze tingtie lui ze tat ra hangge numai rei lei. Zaine nta chu ra hangge reporting time ze nchat 4, zaine nta chu rabe hi ze nchat 5 ge nta chu gu lei ze kacheu de lei. Aigene nemai hebaikeu hezie 31 nalangbe dam mai tinggi kedeirei nsa pau za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je ta de lei.